Ansa igdong madadangog sa rolang na pagtubod asin opinyon kan podcasters asin kan guest. Bako kan samuyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta asin konektado sa podcast. Ang taga Bicol mayong intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na relihiyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Inihatod sa indo kan si Ramson na production. Alright, so Joss, maray na aldaw na naman sa Indo, gabos mga tugang. Kanatong Natix, hello. Yan, pero haloy kitang nawara, Christina, Haroy. Mga pirang, duwang bulan, Duwang bulan, grabe ka naman. Duwang week ba? Or sarong week lang? Ano man lang, sarong simana lang kasi... Pitong aldaw. Pitong aldaw. Ayan. At least may na-miss man sa tuyang duwa, madaw pa paano. But anyway, ano pala, igo kita ning igo kita ning guest. Ayan. Igo kitang sarong taong makaka-istoryahan mo niya na pagkaaldaw na kung saan mahira sa tuya nin mga impormasyon, mga kaaraman. Yan. Bali mo, tawan kita ning kwarta sa atyan. Dapat saan tawan lang, may talent fee. May talent fee. Kaya ayan. So, ano pala yun? Pabistuhan mo na. Yan, fresh from Bicol. Ligo po katang yan. Present si Dr. Edmundo M. De Los Santos. Doctor of Education, Major in Educational Management. Yan. Saro po siya sa pinakamaurag na teacher sa Bicol. Kaso so, piling. Mayong ibang bakong Bicolanong maurag. Dapat maurag din. Dapat kapos na Bicolano maurag. Claim na dapat yan, Ed. Oo. Okay. Thank you. Thank you so much, Teen and Bon. Thank you so much sa invite. So, garo, di mo na ako duman kumbinsido. Garo, sakto lang. Yeah! Yan, si Ed Palansaro, kuha yun na classmate dati sa Kamhay. Oo. So, batchmate kaming duwa. Kakatapos lang pati yung Peña Francia Festival. Ayun. So, pares ka mo, Yes. nasa ano ka ba? Nasa DLC or... Mayo siya. Basic education na base mo. Never ko na-experience magbali-bali sa mga parade kasi that time talagang habo ni mama and papa. Sabi niya, maano ka dyan? Initon. Yeah. Focus talaga siya. Focus ka talaga sa pag-aadal. Yeah, that time. Adult talaga. Si Christina kaya focus siya sa DLC? Sa kabus. Yes, matibay yan. Matibay yan si Teen. Charot. Oo. Kaya yan. Matibay magkapot ng baton. Oy, ano pala, Ed? Before anything else, kumusta ka? Yes. Yan. So far ngunyan, it's my second year teaching digdi sa US, Arizona. Okay man. Si taon ngunyan, si bagong school year, okay man siya. Masasabi kong okay kasi ang mga estudyante medyo daingga yung malalala. Oh, that's medyo good. manageable. So, duman lang sa ito, medyo okay na siya kasi maghapon, imagine, makakaibanan mo yung mga aki na yan. So far, manageable and kaya medyo okay man siya. Yeah. I salute you for that kasi di ko talaga kineri. Kasi nagkaigwa din ako digdi yun ng interview for teaching pero sa high school and college to. Kasi yun man lang tinuktuan ko duman sa Pilipinas, di ba? Pero talagang ang iba mumurudahon ka, apunon ka ng F. Di ko kaya, be. Ayo, pero baka manaynuan-nuan ako na sa oras, baka masapa ko ang estudyante ko. Oo, pero bago ta idig-in ta yan, Ed. Yan experience mo digdi. Taon mo kaming dikit na background kan sa imong pagkatao. Oo. Tanganing maaraman ka sa tuyong mga kanatong Dr. natics. Ed De Los Santos. Oo. Okay. Sige. Simulan, since naghapot ka man lang ng background, punan ko sa pinaka-background. Ayan. Okay. So, nagklase ako sa Naga Elementary, sa Macmarian Elementary School. Okay. From 2000 to 2006. Oo. So, doon ako nag-elementary, class valedictorian. Yan. Yes. So, Sabi si Mo, Guwaman rin ng chance na makapagklase sa high school. So, nagkamhay ako. Okay. So, sa kamhay, nagpuon akong first year sa honors class. Tapos, natapos ko man siya ng fourth year sa honors class. So, nagkaigwa ako ng at least, okay man experience. Kasi, sa kamhay, kadakulon estudyante, kadakulon ng mga section. So, at True. least daw pa paano. Natapos ang high Yes. school sa
Kamhay sa basic education curriculum. Curriculum ako kay Okay. sa SPA. Yeah, SPA siya. And then yan, very, syempre, tios mo lang kaming pamilya. Ang ama ko sarong farmer para uma, and ang mama ko man housewife. Akala ko di ako makakaklase. Akala ko makakaklase ako sa Biscas, pero education din. Pero that time, nagkaigwa akong scholarship sa Ateneo. So natapos ko si elementary education sa Ateneo. May Latin Awards banda ngayon. Oh, wow. Nice. Taray. So ano pala, all year long, may flying colors ka talaga. Yes. Sakto lang. Sakto lang talaga. Color lang. Mayong flying. Flying. Pero And then, go ahead. yan. Tapos, after kadto, after ning let, nagtukdo tulos ako kasi kaipuhan na magtukdo kasi Experience syempre, tulos. Oo. yes, experience tulos kasi masakitan makalaog sa DepEd. Okay. So, yan, nagtukdo tulos ako pero sa private school, sa Naga Hope Christian School sa may Panganiban. So, saro siyang Christian school, Chinese/Christian school for almost 3 years bago ako nag-DepEd. And eventually, nagtukdo mag-aaral ako sa DepEd, duman lang sa may harani sa may luwas ng Kangharong, sa Balatas Elementary School for almost 5 years. Wow. Hanggang nagkaklase akong MA, and yun, natapos ko sa MA, and then eventually last year, digdi sa Arizona ako natapos si dissertation sa doctorate degree ko. Wow. So yan, simpleng oh my lang. God! Taray. Nakaka-proud, diba? Grabe yung pinag-agihan Pinag-agihan, mo. Diyos ko, laging doktor na, diba? Oo. Basta mga doktor talagang haloy ka dapat mag-adal. Kulog siguro nagatak na ganang payukan. Pero kasi syempre ang pinag-uulayan ito ganyan, it's all about Teacher's Day, di ba? So, aramtaman ang profession kung pagiging sarong teacher, talagang daing matutumbasan. Kasi sabi nga, di ba, sinda ang pangaduang magurang kan sarong aki. So, ngunyan, ang hapot mi, ano nagtulak sa imo maging sarong maestro? Every time na hinahapot yan sa kong hapot na yan, binabalikan ko si number 1 na reason, pinili ko maging teacher. Mm-hmm. In the first place, kang aki pa ako, grade 1, aram ko, di nakaklase ang magurang ko. Like, nagtapos ng sinda, si mama, grade 6 lang, si papa ko, yung grade 6 lang. Mm-hmm. Na-inspire ako duman sa grade 1 teacher ko. Okay, ang pangalan niya, Maria Beatriz Bausas. So, na-inspire ako sa iya kasi that time, very passionate. Tapos, nahiling ko sa iya na maski guraano kapapasaway ang mga grade 1 dati, syempre iba man ang panahon kadto, na ma-manage niya kami. So, that time, sabi ko sa sarili ko, gusto ko maging teacher. And that time, katong grade 1 ako, katong tataon ako magbasa, ako si tindog sa inutan, kang blackboard, pinapatok do katong bakada, ngaya-ngaya. Sa siyan, pinapabasa niya katong mga klase kong di nakakabasa. So, yan. Medyo maisog, mabuot, stricta, pero, duman ako ang inspirasyon sa iya. And aram nindo, grabe ang twist ng pagkakataon kasi kang practice teaching ko, katong mag-graduate na ako, siya ang naging resource teacher ko sa Central. Wow. Kasi nalipat siya sa Central. So imagine, from 2000, naglipat siyang school. So ngayon na siya katong pag-graduate ko ng elementary 2006, na siya duman. Nasa Naga Central School 1 na siya. Nagtutok do. So di ko aram until such time katong nagpa-practice teaching ako. Sabi ko, garo familiar na ang pangalan niya. Sabi ko, ma'am, ikaw po to si Ma'am Beth na nasa McMareno kami. Noy, ako to. Sabi ko, ay ma'am, ikaw po ang resource teacher ko. Ako po baga si Sabi niya, ako nga to. So, grabe. As in, so talagang nagirumduman ka niya. Yes, tandang-tanda niya ako until such time na naging resource teacher ko siya. Duman ako sa klase niya. Sabi niya, di mo ngayon ako obserbaran kinakabahan ngayon ako kasi dati ngayon estudyante ka lang ngayon. Magiging teacher ka na din. So, yan. Salute kay Ma'am Beth Bausas. Nasa siya, French. So, pa rin siya yan. Master Teacher 1 or Master Teacher 2 na siya. Oh, wow. So, talagang talaga. destiny mo talaga siya, na maging teacher ka. Nasa puso mo ng pagiging teacher. Yeah. Dahil duman ki ma'am.
Nagkaigwa siya ning Thank you garo. kay ma'am. And sa Yes. family me, mayong teacher, ako lang. Ako ang pinakainot na naging teacher sa Congrats. Los Ay. Santos and sa Mariano family. Mayo Hmm. pang nagiging teacher. Ako pa lang. So, mayo talaga sa lahi mi ang teacher. Yeah. Ayo. Pero ngunyan, may mga nag-air education akong pinsan and mga pamangkin na nagtitake ng Wow. education. Mm. So, happy na Saka nakaka-influence. saka nailing ko talagang very proud si mama niya. Saka si Doc Ed talagang very loving ano talaga siya san. Ayo. Nailing ko kung paano niya mamutan si magurang niya sa iyang saka dahil siya nakakaano, dahil siya nakakalingaw. Oo, wow. Nahibi ako. So gusto tang Ed, gusto tang balikan kasi sinabi mo 'di ba, si teacher na nag-inspire sa iyo mo na maging saro man na maging maestro man na maghiras man ning kaaraman. So ngunyan ang challenge na ngunyan, kaya pa nindong i-recall kasi ni-recall lang nindo si sarong teacher eh. Si Puon grade 1 hanggang high school, kaya daw nindong Oh my i-recall God. si pangalan Yes, kang teacher. kayang-kaya ko. Iyo. Wow. Okay. So, yun sa mga talent ko, mag-memorize ng mga names, especially mga teachers. Okay. So, yan. Grade 1 teacher si Ma'am Maria Beatriz Bausas. Si Ma'am Beatriz. Yes, si Ma'am Beth. Si Ma'am Beth. Dahil ko siya visto. Kala ko kabistado mo. Okay, akala ko bistado mo eh. Ano pa? Okay, grade 2 si Ma'am Otilia Shera. Mhm. Grade 3 si Ma'am Maria Leora Austero. Grade 4 si Wow. Ma'am Mirasol Ribano. Principal na siya ngunyan. Si Ma'am Leora Austero, Master Teacher 2 sa Macmariano pa din. Nahiling ko siya last July kasi nag-guest speaker ako duman. Mhm. Grade 5 si Ma'am Lilia B. Ray. Grade 6 si Ma'am Plupino, Iluminada Plupino. Unfortunately, binawian siyang buhay last month lang bago mag-festa. Si grade 6 teacher me. And then, first year, si Sir Adonis Bausas. I mean, Adonis Banyas. Second year, si Ma'am... Kung nagsasakit na. Hala, nalingaman ko na si Ma'am. Si Ma'am... Pares ba ka mga eskwelahan? Parehas kami, pero di kami magkaklase second year. Oo. Third Third year kita nagkaklase, di ba? Oo. Third year, si Ma'am Janera Cañada. Yan, si Ma'am Cañada. Fourth year, si Ma'am Gemma Corporal. Second year, nalingaman kong Ay, second year pala. halaka mo. Second year, alat lang. Second Sa Pakol, year. Tupakol. Nalingaman ko. Oh my Sorry. God, sorry po. Akala ko tanda ako. Mas kapilido ba yo? Alat lang, Pakol. Halaka May ko din mo. tanda, be. Sige. Anyway, mararekolta na lang Pero yan. in fairness ha, araram niya ako di ko bistado mesado, mga apelido lang aram ko. Ako actually tuom ko man siya. Graduate ako ng Calabanga eh. Pilot school kami. So, garon nakabanding mi pa rin si mga teacher mi kato. May may nagkapira na kaming teacher kato na nagpaaram na, nagbaliktad, nagtalikod na sa Di kinaban. ba pa nagtalikod kaya mabaliktad ka. So nagtalikod na ng kinaban. So yan, dahil man sa pero actually bilang kasing teacher, syempre kung ano ka man ngunyan, iyo man si nagbilog sa imo eh. Oo. Kasi di ba kung gaano ka challenging si Oo. teacher mo kadto, iyo man si pag-iisip mo ngunyan. Pero na lang kung paralo ka talaga, di ba? Na itong di mo tig-isip na maray si pag-adal mo. So, pero naman sa teacher mo na nag-inspire sa imo, sisay pang day mo malilingaw-lingawan. Yan. Ang di ko malilingaw-lingawan pang saro is si grade 3 teacher ko, si Ma'am Leora Austero. Kang July, pag uli ko ng Pilipinas, na-invite ako ulit maging guest speaker sa graduation. Mariano. Yaon si Ma'am Leora Austero. Tapos habang nag-speech ako, sige siyang hibi. Tapos pag nahihiling ko siya, nasa stage ako, naghihibi siya. Pati ako naghihibi naman. Aww. Kasi, ang istorya kayan, grade 3 pupil niya ako, si tugang ko grade 1. Tapos that time, pinapabasa niya si tugang ko, si Edward. Dahil nakakabasa si Edward. Tapos sabi niya, Edmond, tugang mo pala ni, taday mo tinutuktuan magbasa? Ikaw matibay magbasa, hindi dito magbasa. Hala, tukduan mo yan. Tapos, pag uli ko talaga, sabi ko, hala, tama niya ako ang sabi ni ma'am. Ako niya ako totoo magbasa, si tugang ko dahil. So, iyo to.
duman ko siya na na gigirum dumam permina. Dapat di mo papabayaan si tugang mo. Like, okay, kung ikatatao, Nag-excel dapat ka. at least igara-guide mo siya, giyahan mo si tugang mo. Kasi, syempre, inot na inot, at least kung totoo na magbasa si tugang mo, di na nila yung trabaho, di na nila papabasahon. Sa bagay, mautak man si ma'am. Pero at least, totoo, ang gusto niya lang sabihin, okay, at least ikatatao ka, di isabay-sabay mo si tugang mo. Ayun. So, yun na to. Saka naman Di ko kasi yun tumalingin si ma'am. ang garo na hiling mo lang kasi kang teacher na kung Kaya. halimbawa kung estudyante ka na matibayan ka magbasa tapos under ka niya, maging bilang teacher, garo proud ka naman na maray. 'Di ba? Nasasabihan mo na estudyante ko nga yan. Oh, 'di ba? Oo. Halimbawa may mga contest na nagduman, si teacher mo todo support man sa imo, ta Oo. syempre under ka niya. Pero in fairness sa iya, on that age na na grade 3 sinda, talagang nailing na ninda na kaya niyang magtukdo. 'Di ba? Talagang Pero tinokdoan mo si tugang mo? iyo. Tinatawag ko magbasa si tugang ko, pero nasusuya ako. Nasusuya ako that time. Kasi, Pinupok mo, no? sabi ko, ano man, hindi totoo magbasa. Pero kung tipong, masusuya ka baga, di ba? Oo. Tapos, until such time, na dikit man lang sipig ko sa iya, tukdo kasi, nakaka-catch up naman siya. Talatao naman siya kang time na to. Tapos, medyo surupugon pa siya. Kasi nga, may man sa mo nagtukdo si mama ko, malayo magbasa, si papa ko. So, sabi ko sa isip ko, akaipon ko talaga kasi sa mga project mi, sa mga assignment mi, may matukdo sa mo. So, Kamo kaipon ko talaga. mag-double time. Iyo. Oo. Ika Christine, sis ang ang di mo malingaw-lingawan na teacher mo. Kadakul. Saro lang. Siyempre, saro lang. Grabe naman yan. Iistorya mo gabas, ubos ang oras na digdig. Siguro si teacher mi sa physics. Pero di ko Si Ma'am Nelly Cantorne. si physics ba yun? Alat lang. Basta science na perming siya, na perming naapot ang Dragon Lady. Kapag Hala ka si mo, Ma'am Dragon Vilma. Lady. Hala ka mo. Si Ma'am Vilma Tabalanzas. Chemistry yun. Yes, chemistry. Yes, si Ma'am Tano? Tabalansa. O, diba? Aram ko pa. Exactly. Pero favorite mo ha? Favorite mo pero di ko aram pa. Ayo, favorite ko siya pero di ko Tabalansa. Yan Ano? na alam ko. Ma'am Kasi Vilma. Tiger Lady siya. Talagang may pupush ka niya na makanood sa sarong bagay na habo-habo mo. Habo ko talaga kato ang chemistry. Di ba chemistry to? Yeah, chemistry. Yeah, habo-habo ko talaga sa subject na ito yun. Pero nang dahil sa iya, nagkaigawa ako ng Interest. ng interest. Kasi Oh, talagang... hapoton ta ka daw. Alat lang, sabi. Ano Chemistry. ano ang Yan. magnesium? Sige Tapos, daw. Magnesium. Ano? Pero dahil sa may kay ni Ed, 'di ba siya na consistent siyang consistent kasi siya na kini sa honors class. Ako kasi nagphone ako pinakapurit Iyo. na pasakaw na section. Tapos kang naglipat ako, duman na sa second nagaro siya, itong regular class. Hanggang sa nag-third year ako, yan, nakasali ako sa Inda. Sabi ko, yung kamigdi. Ay, wow, taray. Tapos kang fourth year, naglipat naman ako, SPA. So, naging sip-sip ka sa teacher din. Dahil masirip-sipan. Di ka man makasip-sip, di ba? Di ba? Di ka makasip-sip. May isog to si Ma'am. Sa kadakulon kaming teacher. Ang kada subject ba sa Indo, iba-ibang teacher? Iyo. High school? Samuya, iyo. High school. Pala. Catholic school kasi kami. So, Wow. Catholic school, pero Ian, let's go. Uy, hindi man. Kasi actually, garo, pinramis ko naman kasi sa diri ko. Na sabi ko kay sa papa ko, na pag from grade 1 to grade 6 ako, nasa star section ako. Tapos ka naglipat kami ng Baaw, na-late ako ning mag-enroll. So ngunyan, katong paglipat mining Baaw, nailag ako sa pang-tulong section. Itong ang mga kaklase mo nagsusuruntukan. Araw kasi nangyari sa buya. Nagsasarabon. Di mo araw ko may nag-hit-hit ding marijuana. Itong kulang na lang may magsaraksakan talaga. May kaklase pa akong gurang na. Itong hindi ko, dalagang iba kang first year high school. Sabi ko sa mo eh. So, yun na to. So, sabi ko sa sarili ko, pag ako pag nagtaas ang grade ko, sabi ko sa papa ko, gusto ko mag-Ateneo ka to. Kasi yung mga kabatch ko sa Kalabang, mga Atenista, whatsoever. Mm-hmm. Tapos sabi na, data kaya yan. Digdig ka na lang sa local. Digdig ka na lang sa Yan. sa Catholic school. So, yun man to. But anyway, balik ito naman sa sa mga teacher. Oo. Ang sarap sa mga teacher na day ko malingaw-lingawan. Kasi kang grade 3 man ako.
Ang grade 3 teacher ko, ang advisor mo to, is a music teacher. Ito nag-introduce sa kuya kang music, itong magbasa ng nota. Magbasa ng magdangog ng mga Iba sinaano ko magdangog ng music or whatsoever. Saka duman si time na oy, si ma'am na pitil, baka nagdadalan ka po or nadalan mo ng nadadawag mo ng podcast na ini. So ikaw po ang sa mga day ko malingaw-lingawan na teacher, pero kaya doon kay ma'am na agawa, na advisor mo kang grade 6. Kang grade 3 kami. Ako kaya itong garo, syempre, 'di ba bilang estudyante, garo gusto mo magpakitang gila sa mga teachers mo, 'di ba? So pag nagsusugo sila, garo gusto mo, pero alerto ka man, ikaw maduman. Ang nangyari, daiman pala na ako sinusugo. Ang sinusugo, si Sir kung kaano. Bida-bida ka lang. Bida-bida lang ako. Tapos, bida-bida lang ako. Tapos, anong nangyari ka to? Pag agi ko naman sa lamesa niya, nasagi ko si charger kang cellphone niya na may panghinungay pa kadto. Ito ba Nokia baga na may na may antena. Napasa ko to. Di ba pag grade 3 ka, napasa mo, ito pa ang pinaka-strictong teacher duman sa sa pilot school. Anong giniba sa imo? Pinapod si magurang ko. Di po ka to, dahil ko na siya malingaw-lingawan. Na, as in, grabe. Ganito pag nahiling ko siya, nasusupog ako, tapos sasabihin, iyo nga ni si estudyanteng nakapasa kang cellphone ko. Ako din idagdag. Si pinaka-suanoy na cellphone. Yes, napambadag pa. Pero idagdag ko lang duman dahil sa music teacher. Ko din malilingawan talaga si Sir Joseph Condeno kasi siya talaga itong nag-build sa kuya kang leadership. Kung paano maging leader kang kang DLC, and then talagang in-interest niya sa kuya si mga si mga kaklase ko or mga estudyante. Which is, 'di ba, nakakataba ng puso. Tapos siya din nagtukdo sa mo kung paano magbasa ng nota. Si Sir Condeno, ano na yan? Head na sa DepEd. Yeah, sa DepEd. Oh my God. Pero ano na siya? SEP, Senior Education Program Specialist or Supervisor. Wow. Grabe. Ano na siya? Promoted na siya. Kaibanan niya na si, di ba? Si Sir Jobert. Sir Jobert, yan. Nervades. Yes. Ang galing mo talaga sa Sa pangaran. Sa names. Sabi ko sa imo, sabi sa mga names. Yes. Taxonomy. Ako maluya ako, apelido lang. name lang. Ako sit-sit lang ako eh. Yeah. Di ba? Ini may hapot pala ako sa imo. Di ba, syempre, dakulon to process. Pero ang years si process bago ka naging doktor? Right after mag-graduate ako ng MA, ning October 2020, pandemic time, nag-enroll agad ako sa UNC ning doctorate degree. Grabe as in, this year, akala ko last year ako nag-graduate. This year, last summer, grabe. As in, akala ko di ko matatapos. Kasi grabe. Ako digdi. Tapos, di ko talaga siya lubos akalaon na matatapos ko. Magtaong istorya. Yes. Liputan ko lang. Si paghali ko kay Asanaga, tapos na ako, complete academic requirements na ako. Writing na lang ako, dissertation writing. So, iyan si pinakamasakit kasi halawigo na process. So, nag-enroll akong 2020 ning summer 2020. Tapos, nagpraklase ako ng mga academic subjects. Dapat matapos mo to mga 2 years or 1.5 year. After ka writing ka. So, pagdigdi ko, syempre, nag-a-adjust ka man, si hawak mo, si pagtukdo, iba man ang culture digdi and everything. Akala ko, di ko siya kayang gibuhon. Kasi, homesick. Homesick ako. Yes. Nadadawag ako ang homesick ko. Aram ang ginibo ko, nakatabang si homesick ko. Kasi that time na nag-homesick ako, tigtukawan ko to. Finukusan mo talaga. Oo. Yes. Every Sabado, mamata akong amay, malaba. And then right after, makulong ako sa kwarto, babasahon ko na siya, susulatan ko na. Aram mo, until such time, last Christmas, kato nagpa-plug stuff ako. Sabi ko, hala, sayang. What if tapusin ko na ngayon para makahabol ako pag uli ko? Sabi ko, what if pag uli ko mag-graduate ako? Ara mo, katong pag uli kong after Christmas, na-realize ko, tapos ko na pala siya. And then, katong New Year, after kang New Year, pag pinasa ko sa advisor ko, madali na lang, like, January, February, as in. Hinabol. Hanggang sa, grabe, as in, di ko
hanggang ngunyan, I think hindi ako makapaniwala. that is good. Kasi isipin mo, ang nangyari kasi is that nakatabang din yung comfort of life na yaong kadigdig. Kasi kung nasa Pilipinas, kakadakol tentasyon eh. Kadakol na pwede mong gibuon, pwedeng ang focus mo talaga mawara. Di ba? So dakula din natabang na kumbaga homesick. may tinataoan mahal na Diyos nin bagay na dai mo pinaplano or dai mo gusto. Pero may iba pa lang siyang plano kasi at the end may itatao siyang mas maray, as in mas maray. magugustuhan mo. Oh. Nire-redirect ka lang pala niya sa mga mas magayumpang bagay. Kasi akala ko, sabi ko, hindi ko na matatapos. Okay, sabi ko, ako din, nagsettle na ako. Sabi ko, okay na ako, digdi. Hanggang digdi na lang talaga ako. Sabi ko, okay na. Di na ako nangangarap pa kasi sabi ko, happy na ako na Pero ang ultimate goal ko talaga kaya is may iba ko si mama magpaso sa doctorate degree. Sabi ko, ini ang pinaka goal ko kasi di ko siya, alam mo na, di siya katapos. So sabi ko, babawiin ko na lang sa iya. Kaya promise ko sa iya. Kaya katong last December na nahiling ko ng liwanag, sabi ko, kaya ko nang tapuso ni. Why not, sabi ko, ko na kaya, i-consolidate ko na and everything. Ay, salamat sa mahal na Diyos and sa gabos na nagpipray sa mga friends na nagsusuporta. Natapos ko siya in a span of March. Yeah. And then nag-April, naipasa ko si manuscript, everything. Tapos na. So, congrats. Thank you so much, Lord. Yes, amen. So hilingon do sa gabos ang na-realize ko digdi sa pag-uulay ta. Pero si mga nagdo-doctorate or si mga doctors, si mga haralangkaw ng achievement sa sa larangan kang education. Kasi syempre para mag-level up ka or magtaas ang ranking mo, especially kung nasa Pilipinas ka sa DepEd, 'di ba kay Ponindo ranking eh. Yeah. 'Di ba? Yes. Kay puhan mong nag-aadal ka. In education talaga Educational yung ranking. attainment. Yeah. Educational attainment mo. Diyan din nagtataasan sa imong sahod. So isipon mo na lang si challenge na magtukdo ka sa mga estudyante plus nag-aadal ka pa. So talagang bugbog. Magkaratak ang payo. Oo. Di ba? Kaya nailang mo si Ed, dikit ang buhok. Uy, grabe ka man. Grabe ka man. Grabe ka man. Ako nagtubo na lang ulit. Pero, hindi ko na ba tinaayos? Di ba, yun ang yung sinasabi ta. Kasi kung taano taginibo ang episode na ni. Kasi duman sa mga teacher na minsan daitig dadarangog kang mga estudyante. Mga daitig Kasabay ako sorry na. Oo. Nagkapakarilog din mo. Di ba? Kasi ngunyan, kasi gusto ta ang ginibo ta ba kasi ang podcast na ni is para at least magtaoning inspirasyon, magtaoning adel sa mga nagdadarangog sa satuya. Na siguro sa paagi kang podcast na matauan taning importansya or matauan taning pagbisto si mga maestro as in maestra na nagtukyo sa satuya. Kasi isipon mo, ang ibang mga aki ininda nakukuha ang worth kung mayong mataram sa inda. Di ba? So sana sa paagi kang podcast sana may makadangog, may makadala ng mga estudyante na pinasipara lang si mga teacher kadto na itong kasi to be honest, di ba? Ika nakahiling ka na rin yan ko sa United States. Nahiling mo si pinagkaibahang estudyante sa Pilipinas sa kasi sa United States, di ba? So minsan sa Pilipinas nangyayari talagang naman respeto sa ibang mga maestro. Saka may ibang mga teacher. Maaputon ko kamo. May mga teacher na ngunyan na laman ng TikTok. Ano ang masasabi nindo duman? Sige daw. Yes. Nakino-content na ninda ang sa indang mga estudyante. So okay lang as long as informative and okay ang content niya na vice versa makakatabang sa iya as professionally teacher and at the same time matatabangan din si estudyante. Pwede kasi maging way ang TikTok na makatabang ka sa mga estudyante mo at the same time, 'di ba? Pero syempre ako against ako doon sa mga mali naman ang napapadumanan kang TikTok like. Yes. Iba na ang napapadumanan. Aram ta na to kung anong mga bagay-bagay. Pero once na nakatabang ka sa welfare kang estudyante mo and at the same time sa growth mas pagiging professional, then that's the go, best. go. Yeah. Yes. Hapon ta ka Ed, ano sa iling mo ang iba kang teaching sa Pilipinas and teaching digdi? Nako, si pinaka-inot kong na-realize katong 1 week pa lang ako nagtutukdo or 2 days pa lang, ibang-iba ang disiplina
like sa pag-uugali. Sa Pilipinas, halang ko pagiraray ang regards nila sa teachers. Like, Yes. yaong pagiraray sa pedestal. O pag sinabing teacher yan, titiinhon mo, may ano pa din, may Hello, paggalang pa ma'am. din na, Good ma'am, morning, sir, ma. yeah, good morning. Maski mayong kwarta si ma'am. Yes. Aram ninda teacher yan. Epitome of knowledge. Makusog ang ano ni ma'am. Digdi, yeah, ano mo tong minsan ng mga estudyante, very kulang sa disiplina at the same time, hindi gaanong, paano ba, na, di ko man sinasabing pinapahalaga ng ang pag-aaral, Education. pero yes, roughly, medyo hindi gaanong nare-respetong tultol ang teacher. Unlike sa Philippines na pag tindog ka lang sa inutan, maturo ninong na yan, madangog na yan, maski magluwas ka, pagbalik mo, daw pa paano, kompleto pa din sinda, digdi iba, ibang-iba. Ang behavior pa lang. Iba na. Saka ano pa, 'di ba? Sa Pilipinas, they connected na maray ang ang parents. They aral daw. Digdi Oo. talagang kaipuhan mo mag-communicate sa inda, 'di ba? Yes, saro pa yan. Like, sa Pilipinas, pag nasa classroom ang aki, trusted yan kang magurang. Garo, panatag ang magurang na, yan, naglalaog yan. Papaapod mo pag may problema. Digdi, may problema sa mayo, kaya paano mo mag-communicate? Kaya paano mag-message? See? Kung mag-update sa email, o kaya mag-phone call. So, yan? Matik yan digdi sa US. Although, syempre, ang iba di mga magurang very busy man, pero kaipuhan mo yan, nagibuhon, mag-update ba? Sana all nag-update. Sana all. Diba? Very different. Yan nga ang sinasabi ko sa'yo, very different ang ano ninda. Tapos, ang way of teaching. Pagaro, digdi nahiling ko na, garo, walatan ka lang ng estudyante. Garo, araw ko yan. Pwede, Walatan ka ng yes. aki. Kasi busy totoo. kami. Tapos, Totoo. additional pa, kasi ang mga katrabaho ko, mga estudyante pa, ang iba. So, duman ko na hiling na dahil talaga nila pinapahalagahan na masyado ang education kasi makatapos ng sindaning high school or elementary, okay na sa Pwede na inda. magtrabaho. Yes. Oo, totoo. So, dahil sinda masyado. May mga co-teachers ako, even last year and this year na di man talaga education graduate, pero nagtutok sinda kasi aram ta, digdi, medyo kulang ang Teachers. Yes, ang Oo. number of teachers. Pero syempre, yan, medyo, nga din ng teacher eh. Cool. Medyo sabi na, kulang and hababa daw ang sweldo. Pero syempre sa itong mga Pilipino, okay na yan, go ka na kasi syempre, kukumpare mo sa salary kang teacher sa Pinas, mas hamak na mas halangkaw din. Oo, for yan. sure. Ang pinakaano lang talaga is, saro pa is ang pagtukdo. Sa Philippines, syempre, yaon ng libro, dahil mawawala ang libro, digdiman, halos di na ginagamit ang libro, like more on iPad, Yes, more on tablets, yeah. Apple TV, mayo na, manang gaanong anong libro. Mga So, dalang yun, bluey. more on technology talaga advance. Diba? So siguro magkakaigo kita ning sarong episode na garo i-compare ta ang education na kumbaga makuha kita ning ididig inta si differentiation kan duwa. Yes, I would love that kasi Setting. Si Philippine setting. Yeah. Philippine setting and then sa US setting na pwedeng Yeah, excited ako dyan. na pwedeng makuha yes. na pwedeng makuha kang education system kang Pilipinas na Yes, pwedeng ma-adapt na makatabang na maray. Kasi honestly, kadakulan ng mga teacher na sa nahaling Pilipinas na nagpa-US na for the experience and then sometimes syempre data mapagkakaila si sahod, 'di ba? Pero on the other side, dapat magkaigwa rin kita ng realization na makaambag kita sa ekonomiya ng Pilipinas na especially as a teacher, 'di ba? Sabi nga ni, as a teacher, it's your profession, it's a passion, 'di ba? Garo nasa puso mo 'yan. Syempre, kung gusto mo makatabang, di makatabang ka rin duman sa kapwa mo Filipino. 'Di ba? So, garo magayunon pag-ulayan sa sarong episode. In another episode. Tapos pwede ta pa indagdag kasi kita dai man kita K-12 eh. 'Di ba? Oo. Ang mga batang 90s is not Curriculum. K-12, yeah. Oo. Oh, pero ngunyan K-12 na sinda. So pero ano ba ang pinagkaiba kang duwa? Uy, magayunon yan. Diba? Garo magayunon sa sarong episode. Si Sam mas matalino. Charot! Si mga aki kata, si mga aki ingon yan. Ingon yan. 'Di ba? Magayun.
mas nakaka-excite yan. Especially, ako nga, iniisip ko pag nagbabalik Philippines, sabi ko, sayang, sabi ko, if ever matataoning chance na makapagtukdo sa Pilipinas, makabalik sa pagtukdo, sabi ko, dako na akong pwedeng madara, ma-adapt ng mga strategies, ng mga routines na ginigibo sa classroom na makakatabang sa alam mo to, sa Philippines. estudyante, Kaso oo. syempre, ibang-iba kaya ang setting ta. Sa classroom na lang, Mm-mm. kadakot tang kulang. So, Exactly, yan. oo. At least daw paano, sa pag-ulay tang ini, matawaning idea. If may mga nagdadangog na mga leaders, like mga supervisors or mga master teachers or kaya mga specialists, education specialists, mataon sila ng overview na ini pala ginagamit din sa US o ini pala pwedeng gamitin sa Pilipinas. So at least, if magiging topic na yan, magkakaiwa ng comparison. Ano ang pwedeng maging adjustment? Kasi since ngunyan, nadadangog ko, baka magkaiwa na naman, ibalik na naman sa basic education. Yeah, Yeah, it's, di it's, ba? yeah, nakakagulo. Alam mo Oo. to, very chaotic na okay na sana tong K-12. I'm not saying na pero alam mo to, mabago na naman si mga estudyante ta. So, Naririba raw sa mga estudyante. Yes, So kumbaga kasi, liberaw. yun ang nga yung sinasabi na rin na kaipuhan mo ng sarong tao na may eksperyensya na matauning education. Kasi, di ba, kaysa man magtaram ka, mag-implement ka ng sarong bagay na dahil mo pa experience, di dapat maghagad ka, mag-outsource ka from those people Na may experience na. na siyempre nahali sa ibang bansa. Oo. Di ba? Kaysa man Mhm. magparangala-ngala kayo, magparataram ka man, may ka man dyan, di mo man na-experience. Di ba? Oo. Garo. So, yun ang dapat So, mahiling kang gobyerno. malay mo, ining taga Bicol podcast ta and with connection with Dr. Ed, o di ba? Sarong tani maging orgulyo na ini o sarong programa. O may sa sarong Bicol. proyekto, sarong Diba? inisyatibo. Yeah. Na kasi, Yes. kasi syempre, di ba, may mga, for sure, may mga Bicolano teacher din na outside na nasa United States na na day lang nadadangog ta, na day na lang aram. Kasi actually ang programa kang pagiging J1 teacher sa sa United States is very open para sa gabos. Oh. Yes. 'Di ba? So sana, 'di ba, halimbawa si teacher mo, si kabisto mo teacher, o mag-apply ka, maaraman mo lamang kung ano si Yes. kamugtakan. Ining avenue, ining urulay tang ini magkaigosin ng avenue na Yeah. dati, pinapangarap lang ninda, mas magkaigwa pa sin ng idea na posible talaga na makalipat sinda kung gusto nindang greener pasture, kung talagang gusto ninda magkaigwa pa ning mas higher opportunity, pwede sila mag-apply. Pero syempre, ang Pilipinas, mawawalan naman ng mga teachers. So, Arog teacher. mo nga ni, di ba? Kumbaga, nawala na naman sinang sarong maurag na teacher dyan sa Bicol. What I mean, at least kita sa paagitan mo niyan, si mga teacher na nasa luwas ng ibang bansa, magtaon ng information, magtaon ng additional na experience. Oo. Expertise ninda or si mga experiences ninda sa mga eskwelahan na pwedeng i-apply sa Pilipinas para at least kasi ikaman nasa United States, may hiling mo si rayo kang lifestyle, si rayo kang pamumuhay, kang sarong Pilipino duman sa mga tao na nasa ibang bansa. So, dakulaon talaga ang gap. May hiling mo talaga, grabe. Kaya isipon mo, Teacher's Day, nag-abot kita sa uruling. Diba? At in Teacher's Day, halabi ka na nahihiling mo, si bako lang si sakit kang teacher. But also din, si itong mga kakulangan kang mga programa dapat na pwede tang maitao para sa mga estudyante and then also sa teacher. Tapos, nailing ta din na, yun na nga iyan, kaipuhan pang magpaibang bansa kang sarong teacher para lang makuha ninda sa itong talagang dapat sa inda. Yes. Diba? So, dapat ang gobyerno tutukan maninda si mga taong, isipon mo ang quality teacher sa Pilipinas talagang mas dakula. Masasabi ni Ed kasi nasa ibang bansa siya. Yeah. 'Di ba? Sa larangan sa naning pagtukdo, talagang harayuon na. Oh yeah, Filipino are the best teacher, the best nurses, the best servers, the best of everything. Pero dikit ang sahod sa Pilipinas. Yeah. Oh, 'di ba? Inang namakamuhundo. Pero syempre, daw pa paano nagpupugay kami duman sa mga teachers na nasa Pilipinas na grabe ang lipigot. Isipon mo, nagdadara pa ng mga nagdadara pa sa materials. Oo. Yeah. Yes. Saka ginurangan na ninda. Nagdataong balon sa mga estudyante. Iyo. Di ba may mga teacher din nagtitinda? Maman araw kaya digdi sa US, na-try ko man yan. Nagtatao man akong balon sa Inda kasi may mga estudyante din na medyo ikaw sa buhay. Yeah. So at least,
itong masasabi kong Filipino touch ng Yes, pagiging teacher. Filipino way, So, yeah. willing ka mag-extending hand sa mga, bako lang sa coworkers mo, pero sa mga estudyante. So, yan. Talagang bit-bit yan, Ed. Bit mo talaga ang pagiging Yes. Pero naisip mo na magtinda ng mani? Kasi Huwag ikaw, Kaso, pinapabinta daw kami. Kadto. gusto ko magtinda kaso, madiding mayong pang-seal. una ko may katol. May katol. Di ba Mayong katol. katol ang ginigiwa ko. Pasaway. Di ba? Pero anyway, it's garod dako laon. Pero paghiling ta talaga sa teacher halangkaw. Yes. Respeto. Yeah, talagang yaon duman. Na daw may mga teacher na bulakbol. Ako may bista ako kadto na teacher, pa naglulos ng eskwela, nagsisiri-sigarilyo. Ay, yun. May mga bista duman kaming teacher sa sa kamhay na teacher ba talaga ni or ano? Na parainom. Yeah. May inaapod gani kaming mark kadto. Ang mark manyakis amoritis rapist killer. Ala, di ko yung aram din. Ala. Basta, Hali kayo isa sa pinakababang section kadto. tuminaas na lang. Oo. Pero ang sabi nga rin naman, ito nga ning ang mga teacher dapat di ba? Dapat sinda ang magiging ehemplo kansarong aki. Kasi syempre arong ni Ed na si teacher niya kato, iyon naging example, iyon naging inspiration niya para maging teacher. Yes. Di ba? Kung siguro maiman si teacher na to, siguro anong career mo, Ed, ngunyan? Anong iniisip mong iba? Siguro para umagawid ako para tanom. Oo. O, di ba? Siguro. So, pasalamat kita duman sa teacher na nag-inspire sa imo. Iyo. Di ba? Sa kasaro pa, Sobra. dahil duman dahil man sa inaano ka, pero parehas kami ni Ex, dahil sa kasakitan sa buhay, talagang ito sinag-push sa samuya na makatapos. Kasi ang magurang may di kami kayang pa-send doon sa college. Bagong arog mo, mayaman ka. Uy, di ako mayaman. Grabe ka. Talagang nag-asa lang kami sa scholarship para makatapos ng college. Mm-mm. Parehas kaming duwa. Tapos, ang saro pa, talagang minakulugan mi talaga sa samuyang magurang. Para ang ginibo ming iniyo para sa samuyang magurang. Para maging proud sinda. Garo teacher ka man na. FMK. Yes, MMK. Yan. Tapos ako man din ang pinakainot na nag-graduate. Ibang MMK ang College! ibang MMK ang naano ko ngunyan na. After ko man kasi mag-graduate ng college, nagtukdo man tulos ako, pero college. Oo. Ako talaga ako sa passion na Tapos, magtukdo. Talagang mainitan ng payo. Yeah. Talagang Kasi siya ang actually, sarong beses, pig hapot siya na pwede siya magtukdo sa Ateneo. Tapos habo niya. So napasa ko. Ako nagtukdo sa Ateneo. habo ko talaga kasing mag-handle ning estudyante. Pero at least aram mo na day ka talagang pwedeng maging teacher. Mm-mm. Aram ang pangarap ka ningon yan, maging farmer. Oo. Kasi ayun. Yes. Kasi araw habuon ko mga estudyanteng patal-patalon. Nauuyam siya. Nauyom ako itong din nakakagets tulos. Mayo siya ning pasensya kasi sa tuya dapat kaipuhan talaga yung halabang Yes, pasensya. dapat halaba. Pag teacher ka. Yo. Ako dapat talaga mo ko amo tulos. Ito tipong pa naghahapot lang ako ng something tung day ko magets baga minsan kasi talagang aram mo na ang brain ko day man masyadong nagaano na. Nauuyam na yan. Day nakukuha. Itong drawing mo niya ako para makuha ako. Pero nindo? Maano kita? Siyempre, last part na kita. Yes. Almost 1 hour na kita. Ano ang magiging message nindo sa mga teacher all around the world or especially duman sa mga teacher na nagbilog sa Indo? Yes. Ika-Ed mo na. Okay, alright. Siyempre, init na init, gusto kong magpasalamat sa mga previous teachers ko from kindergarten to postdoctorate studies. Thank you so much kasi kung bako sa Indo, siyempre may din ako ngunyan sa kinakamugtakan ko. Kamo ang nagtaon ng inot na mga knowledge, ideas, experiences na nakuha ako para mas magamit siya up to now. Mm-hmm. So, salamat kasi siyempre ibang klase ang tinaunin dong inspiration sa araw ko na simpleng estudyante man lang na talagang from the start din knowledge. So, saludo po ako sa mga naging teacher ko. Very grateful and very thankful. So, kamo po ang inspiration ko sa
kung ano man naabot ko ganyan. And sa Aw. mga future teachers, okay, and other aspiring teachers, sana di ka mamawala ng pag-asa sa mga nangyayari sa Pilipinas, mga nangyayari sa buhay nindo. So, gibon dong inspirasyon na ang aral daw ay nagbabago. So, eventually, malalagpasan nindo yan. Maabot ka mo sa time na, okay, inagyan ko pala ini. So, make the most out of it. So, kung may mga struggles, di yung pagtambayan. Agihan lang nito. Okay? So, yun lang. So, yan. And Wow. then keep on professional growth. Padagos sa pag-adal if possible, if kaya. So, yan, magpadagos na sa pagklase. I know na medyo magastos, medyo, syempre, Timely. it takes time, yeah. So, maaman maraot na magpahingalo, magpundo. Kasi usually, huwag katang inaapod ng art of delay, and siyempre si mga times na kaya pa nung mag-pause. So, ito si time mo para mag-recover. Sabi nga Inda, if you're tired, take some rest. Okay? Do Yeah. not quit. Take some rest. So, yan, pahingalo lang. And then after ka yan, Keep sabak na naman. going na Hala, naman. tira. Labira. Ay, taray. Okay ka, Christina. Ako, Ikaw, Tin. gusto ko rin magpasalamat sa Inda kasi kung dahil sa Inda ngani mayo talaga kami sa kinamumugtakan mingon yan. And also tandaan po nindo kamo po ang kung ang sinasabi ngani ang kabataan na ang pag-asa kang bayan, kamo po ang pag-asa kang kabataan actually to be a good person also. Tapos sabi po ngani kamo po ang samuyang pangaduwang magurang na daimin po talaga malilingawan. So, gabos pong propesyon sa mundo, naghali po sa Indo. Kaya, kamo po ang saro sa mga pinaka-importanting, pinaka-importanting propesyon na may puso. And I thank you. Sabi nga ni, di ba? Mayo ining arkitekto, mayong mga engineer, Doktor. mayong doktor, kung mayong mga maestro, as in Yes. maestra. Yes. Diba? True. Ako man sa kuya, gusto kong pasalamatan si Gabos na teacher ko katong panahon. Kasi inot sa Gabos, kung daiman ako nagdangog sa Indo, siguro ignorante ako sa mga bagay-bagay na nangyayari ngunyan. Bilang sarong teacher, garo pasalamat man ako sa Indo. Baka mo ng teacher. Pasalamat ako sa nagpapasalamat ako sa Indo. Sa indang sakit. Na kumbaga Yeah. sa indang mga sakit kasi tinaawanin do kami ng curiosity na magkaigwapa ning maging uhaw Kaaraman. sa mga education, sa mga information na nangyayari sa kinaban. Kasi without your teaching, siguro dahil man kami magigiyahan kung ano ang tunay na meaning kan sarong bagay. Isipon mo, cycle of life, biology and everything, mathematics. Yes. Dahil man kami makaka-add ning di ba? Dahil kami makakauli ning pamasahe, dahil kami makakabayad ng mga bagay-bagay. True. Kung dahil sa Indo, basic things, pero nagbilog sa satuya bilang sarong tao. Isipon na lang nindo, si mga tao, makirakon man, si mga mayong edukasyon, na dai na kanamit ning pag-eskwela. Pribilehiyo makapag-eskwela. Ning pribilehiyong pag-eskwela, dai sinda natokdoan sarong maestra. Di ba, nahiling nindo kung ano ang sakit kang buhay. Kaya sana ngunyan, sa mga teachers ngunyan, na sana talaga, aro sinabi ni Ed, dahil ka mo magsuko. Yes. Na sana, isa puso nindo. Na siguro, sabi nga nila, may uman yaman kitang nakukuha sa kamugtakan tangunyan. Pero siguro, sa Mahiling mo lang na matapos ang estudyante mo. Yun na yan ang yaman. estudyante mo, kadakulon kang natabangan, siguro ang yaman mo, may digdi, baka nasa ibang lugar. nasa ibang Hala, lugar. bira! Halabira. O, di ba? May naku, yung halabira. Oo. Kaya- Yan. And At, syempre, kung ano ko ng opportunity, mag-thank you sa mama ko kasi siya ang Yes. pinakainit kong teacher. Sa mga basic na alphabet, na numbers, mga magurang, di ba? First teacher ta yan. So, thank you, ma and pa. Aww. Yeah. Thank you. So, may ka ba? May bakit ang para? May ka ba? May i-greet ka ba? Or Kakagrit na lang. Di, pero sa mama niya, mali mo, baka pwede ka pang ibation. Okay. Sige, pwede ba mag-greet? Oh, Oo yeah. naman. Lahat pwede. Okay. Gusto kong i-greet ang mga friends ko sa Naga, Balatas Elementary School. Mga beshi dyan, sila Vic, sila Jules, sila She, okay, sila Lars, sila May, okay, good morning sa Indo. And si previous mga school heads ko, principals, supervisors,
mga friends. And syempre, si best friend ko, si Eggy Mendoza sa Maramba Elementary School, si Teen Rojas sa Macmarian Elementary School. And of course, yung mga co-teachers ko and friends digdi sa Arizona, and especially ang special sa buhay ko ngunyan. Si Love. Yeah. Aram niya na yan. Okay. So, thank you so much, Teen and Bon, sa taoning time. It's our Makauli pleasure. Pagtao sa muhi ng time. Thank you so much. Kaya dako lang sa aming ano yan. It's our pleasure It's our na pleasure. na pinagbigyan mo kami in a very short period of time. Nag-message lang ko sa iya, boom, tapos. Oo. Kasi nalit kami. Sabi ko, di kami kayo nagkakahilingan digdi sa Arizona. Yes. Ano nga sa Arizona? Sabi ko, digdi na lang kita. Yeah. Digdi na lang kita. Pero talaga Ed, very proud ako sa kung anong naabot mo ngunyan. I'm very proud. Tapos talagang masasabi ko, ay kaklase ko yan. Tapos talagang saro ka din sa naging inspirasyon kasi naiiling ko sa imo mga kung paano ka mamuot sa imo magura. Which is, parang feeling ko karutugang takalang. Diba? Oo, basta thank you din sa Charot. Ini si Tin. Tukdan mo siya kang kang, yung outro. So, ikaw masabi. Ikaw mag-last na. Ako si Ed. Ako nagdadangog sa podcast na Ginibo para sa mga Oragon. Tapos sarbay na kita. Yeah. Ini ang taga Bicol to the world. Okay. Ako si Bon. Ini naman po si Christina. Ako si Ed. Ini ang podcast na Ginibo para sa mga Oragon. Ini ang taga Bicol to the world. To the world. Oy, salamatan Ed. Ikaw muna grabe, sarong beses lang nakuha tulo si El na mga beses. The best ka talaga, Magda.